Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжьи» раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: ажурналистика зыԥсҭазаарахаз, зыԥсҭазаара зегь журналистикахаз. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла сынтәа быжьҩык аиубилиарцәа амоуп. Урҭ рныҳәа азгәаҭан амчыбжьаз. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь иаҵанакуа абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура иахыҵит шәышықәса, дара рнапынҵақәа инарҭбааны ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа дырзааҭгылеит русура аҷыдареи иацу ауадаҩрақәеи. Убри аан аминистрра есыҽнытәи аԥсҭазаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны Жәлар Реизара аделегациа алахәуп Иалта имҩаԥысуа аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Иара абри афорум аусура убасгьы рхы аладырхәит Адгәыр Арӡынба зхадараҿы дыҟоу аекономика аминистрра аделегациагьы. Иалтатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум ари аекономикатә хырхарҭаҿы есышықәса Иалта имҩаԥырго жәларбжьаратәи усмҩаԥгатәуп. Афорум атема хадас иҟоуп «Адунеи аԥеиԥш, Урыстәыла аԥеиԥш». Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ амшқәа рзы имҩаԥысит хыԥхьаӡара рацәала аиԥыларақәа. Убарҭ ируакын Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи Сириатәи Арабтә Республика аекономикеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр Самер Халили реиԥылара. Уи Аԥсны днеиԥхьеит сынтәа имҩаԥысраны иҟоу Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармарка аҽалархәразы. Ҳазну амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны» аҩбатәи аизара ду. Уаҟа иалацәажәон атәыла ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа. Апартиа амаӡаныҟәгаҩ Гиви Габниа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, иахьа ҳҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа раԥыхразы зегь раԥхьа инаргылан аидгылара шаҭаху. Ҳара ҳашьҭоуп ҳаҩныҵҟатәи аҭынчра, аидгылара, ҳажәлар рҟны иҟаларц агәрагареи аиқәшаҳаҭреи. Абри иабзоураны ирыдаҳгалоит егьырҭ аполитикатә мчрақәа зегьы. Агәалсрақәеи агәаарақәеи иҳамоу наҟ икажьны, ҳаизап, ҳаидтәалап, ҳалагап еицаҳзеиԥшу аиҿцәажәарақәа. Ҳазнеип иаку гәаанагарак, ихадоу аконституциатә ԥсахрақәа иазку. Аиҭакрақәеи арҽеирақәеи аҳәынҭқарра анапхгараан анагӡаратә мчи азакәанԥҵаратә мчи рылшарақәа ариашара. Алхратә система аԥсахра, атәыла ахада иалхра азакәан арҽеира, акоррупциеи ацәгьоурақәеи ирҿагыланы ақәԥара арӷәӷәара. Ҳара ҳагәҭакы, аӡәыкны, зегьы ҳаидгыланы, ҳажәҩахырқәа еибыҭа, заа ҳҽазыҟаҵаны ҳазнеирц ԥхьаҟа иаҳзышьҭоу атәыла ахада иалхрақәа 2019-тәи ашықәс. Аԥсны ажурналистцәа реидгылазы ҳазҭоу ашықәс иубилеитә шықәсхеит. Сынтәа 60 шықәса азгәарҭоит быжьҩык аидгыла алахәылацәа. Ари ахҭыс иазкын амчыбжь алагамҭаз ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатә. Афотоцәыргақәҵа, ажурналистцәа рмастер-классқәа, аиубилиарцәа рыҿцәажәара уҳәа Асида Малиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа акыр ибеиоуп. Акызаҵәык сара исҳәар исҭаху, нас ишьҭахьы исҭаху змоу иаҳасабала шәмаашьарақәа, шәмаашьарақәа, абра салагоит, ақырҭуа иналҵны, имариоуп џьара информациа аидгылара. Ажурналист есымша дыԥшаалароуп. Енвер Ажьиба иԥышәа рымаидоит ажурналистцәа ҿарацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны, хатәы бызшәала ицәажәоз агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада иажәа кьаҿуп, аха игәылҭәаауп. Иазгәеиҭоит ажурналист изы ихаданы ишыҟоу аӡырҩреи ажәа аҵакы агәылалареи. Аԥсны иаԥсҭазаашьаз аҵыхәтәантәи 30 шықәсқәа рыҩнуҵаҟа закә политикатә, економикатә, культуратә хҭысыз ҳтәыла иадҳәалоу, арҭ азҵаарақәа зегьы инҭкааны рҭак аҟаҵара зылшо роуп ажурналистцәа Енвер Ажьиба, Екатерина Бебиаԥҳа, Оҭар Лакрба, Вахтанг Аԥҳазоу, Виачеслав Сақаниа, Сергеи Чхинџьериа, Владимир Попов. Кыр шықәса зыжәлар рымаҵ зуа ажурналистцәа мшаԥымза 17 аҽны ацәыргақәҵатә зал хадаҿы Аԥсны ажурналистцәа рхеидкыла еиҿнакааз амастер-класс мҩаԥыргон. Астудентцәа даара изҿлымҳан кыр шықәса инеиԥынкыланы агазеҭқәа рҿы икьыԥхьуаз, арадио аҟны, нас ателехәаԥшраҿы аус зуаз ажурналистцәа ражәа. Аҿар ирабжьаргон аобиективреи аццакреи шракәу раԥхьаӡа акәны изызхәыцша иалырхыз рзанааҭ аҿы. Убри аан ҷыдала иазгәарҭон рыжәлар ринтересқәа зегь раҵкыс игылазар шахәҭоу. Ажурналист игәы ҭынчзар, джурналистӡам ҳәа азгәеиҭеит ицәажәараҿы Оҭар Лакрба. Ус еиԥш иазгәарҭон амастер-класс имҩаԥызго егьырҭ иколлегацәагьы. Дара ражәеи руси шеиқәшәо атәы еилакка иаанарԥшит мышк аԥхьа, мшаԥымза 16 аҽны еиҿкааз афотоцәыргақәҵа. Ныҳәак быжьҩык ажурналистцәа еиднакылеит. Дара 60 шықәса еицырхыҵуеит ҳазҭоу 2010 шықәсазы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, уи абиԥара иаҵанакуа ажурналистцәа ҳхатәы бызшәа аиқәырхареи уи аҿиареи, Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинформациатә блокада аԥыхреи, аҭынч аамҭазы ҳауааԥсыра аинформациа рызнагараҿы уҳәа ирылдыршаз шырацәоу. Быжьҩык ажурналистцәа рымшира аицызгәаҭара символтә ҵак амоуп ҳәа иԥхьаӡоит Руслан Ҳашыг. Акырӡа аҵанакуеит занааҭ аӡыргара аус. Иҩбахаз аԥсуа журналистикаҿы аҵыхәтәантәи 30, 35 шықәса аус еицызуаз ауаа, еиуеиԥшым уи ахырхарҭақәа, ателехәаԥшра, арадио, агазеҭ, аҳәынҭқарратәу, иҳәынҭқарратәым, аамҭак азы аус зуаз, урҭ анцәа иҟынтәи рымшира шықәсык ианаҵанак, абас еиԥш еидкыланы, аӡыргарагьы занааҭ иазаауа, даргьы рымшныҳәа азгәаҭара афотоцәыргақәҵа ала. Ари еиҿаҳкааз афотоцәыргақәҵа раԥхьаӡа иргыланы дара рӡыргара аасҭа азанааҭ аӡыргара аԥыжәара агеит. Уаҟа еизгоуп аҵыхәтәантәи 30, 40 шықәса рыҩнуҵаҟала Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа, уи ахҭыс акьыԥхьи ателехәаԥшреи рзы иазыҟазҵоз ҳаиубилиарцәеи иара егьырҭ аԥсуа журналистцәа русура. Ажурналист Виачеслав Сақаниа игәы иҭымҵәо хҭысны иаанхеит Гагра ахақәиҭтәраан иҩыза аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷлиа иҭахара. Иара иазгәеиҭеит, 25 шықәса раԥхьа дызнысыз имҩа дшацәхьамҵуаз. Абраҟа игылоу зегьы ҳзыҳәа сара исықәлацәоу аразҟ дуӡӡа ҳаман. Аразҟы ҳаман, избанзар, Владислав иаамҭа ҳахалагылаз, ҳахьивагылаз, Аԥсны аҭоурых аҟны ҳалшамҭа хәҷы ахьыҟаҳҵаз, аиааира ахьаҳгаз. Уи акраҵанакуеит зегьы ҳзыҳәа. Сыздыруам, 60 шықәса ирацәоу имаҷу. Уи здыруа ҳазшаз иоуп, аха сара ибзиаӡаны издыруеит. 60 шықәса рышьҭахь уламыси уареи шәанеизаанхо, уламыс аҿаԥхьа уцқьазар, иуҳәо уҳәазар, иҟауҵо ҟауҵазар, уи еиҳау насыԥ акгьы ыҟаӡам. Зусура зыԥсҭазаарахаз, зыԥсҭазаара усурахаз ажурналистцәа рҭоурых хҭысла ибеиоуп. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵара анырҵоз Аԥсны ахақәиҭратә қәԥара аамҭа иақәшәеит. Ажурналистика аҟәшаҿы усҟан аҵара зҵоз Екатерина Бебиаԥҳа аԥсуаа рмилаҭтә интересқәа рыхьчаразы еиҿкааз амитинг дадгылеит, астудентцәагьы адлаԥхьалеит. Уи иахҟьаны аҵарала дцара азҵаарагьы ықәгылеит, аха Қарҭтәи ауниверситет ахь леигара деиқәнархеит. Уахь ииаган Гари Дбари Зураб Аргәынеи. Ҳара аҵарахьы ҳаиццеит, аҵара еицаҳҵон, еишьцәақәак реиԥш исзыҟалеит Гарик Дбаргьы, Зураб Аргәынгьы, ҳара ҳхҩыкны ҳаициаргеит аҵарахьы. Иашаҵәҟьаны ҳгәы ҳахьуеит, иахьа Зураби сареи акырынтә даҳгәалашәахьеит. Гарик Дарафеи-иԥа Дбар, цәгьалаҵәҟьа ауаҩра злаз, ажурналист хаҵа, ауаҩы бзиа, абри игәацәыхьажәак ҳзымдыруа. Ажурналист иазгәалҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь лара хықәкыс ишышьҭылхаз, иҭахаз аҵеицәа рыхьӡ аҳәара, рынаунагӡатәра. Ҳфырхацәа ранацәа сыԥсҭазаара иагәыҵәҟьеит, ргәы ашьҭыхра аҭахуп ҳәа азгәалҭеит лара. Илҳәоит гәахәарала ишлыдылкылаз лколлегацәеи лареи риубилеитә рыцхә азгәаҭара. Аидеиа, хымԥада, аиҿкаарагьы зтәу Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы анапхгаҩы иоуп, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Абас саргьы уамашәақәа сгәы иахәоит абри фҩык ҳаԥсуа журналистцәа иреиӷьу арԥарацәа рыгәҭа саргьы сыбжьыкны сгыланы абас иахьеицымҩаԥаҳгаз. Жәаҳәарада, ажурналист иусура иацу аџьабаа дууп, аха занааҭ бзиа убозар, иуԥырхагахо акагь зыҟалом ҳәа агәаанагара имоуп ажурналист Вахтанг Аԥҳазоу. Иара 21 шықәса анихыҵуаз, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы акорректорс аусура далагеит. Уи раԥхьаӡатәи шьаҿахеит ажурналистика занааҭ аҿы. Иара иахьа уажәраанӡагьы иусурҭа ҭыԥ мсахӡакәа иҩны иаҩызахаз агазеҭ «Аԥсны» аредакциаҿы аус иуеит. Ажурналистика ашҟа сшьаҿа неихызгоз агазеҭ, амилаҭ газеҭ «Аԥсны» иадҳәалоуп. Сара сзыҳәан уи даараӡа ԥышәара дуны аԥсҭазаараҿы исыхәо зехьынџьара, иахьакәзаалакгьы аҭакԥхықәра аганахьалоума, иахьакәзаалакгьы даараӡа аԥышәа ду снаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. сахьыҟазаалакгьы, сызҿызаалакгьы, снапы злакызаалакгьы, убри сызхысыз убысҟан аибашьра ҟалаанӡатәи асовет аамҭазтәи апериод, сара сзы академик иеиԥшны абас еиԥшала исыԥхьаӡоит иахьагьы, иахьакәзаалакгьы исыхәоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, Вахтанг Аԥҳазоу иколлегацәа реиԥшгьы арратә корреспондентцәа аусура далагеит. Ҳаԥсадгьыл алахьынҵа аӡбараан ахҭысқәа ирылагылаз ажурналистцәа дрыдныҳәалеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Сахьшәыхәаԥшуа зегьы абра игылоу иахьеиԥш исгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа, 89-тәи ахҭысқәа, аидгылара анеиҿыркаауаз, уи ашьҭахь, атрагедиа бааԥс аныҟала, аӷа данҳақәла, шәызегьы убри ахҭыс иалагылаз шәоуп, убарҭ ахҭысқәа аԥсадгьыл алахьынҵа анырыӡбоз аамҭазын, агазеҭқәа рҿы, ателехәаԥшраҿы, арадиоҿы зҿахәы зҳәоз, ҳажәлар ринтересқәа зыхьчоз, аџьабаа ӷәӷәаны избахьоу, абаҩхатәра злоу шәакәны абас ажәлар шәырдыруеит, ҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит. Лымкаала ажурналистцәа рџьабаа азы ҭабуп ҳәа реиҳәеит Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан. Ажурналистика занааҭ ҷыдала иззааигәоу Левон Галустиан еиҭеиҳәеит, аҵара шықәсқәа рзы Екатерина Бебиаԥҳаи Владимир Попови изыԥхьоз алекциақәа даара аинтерес рыманы ишымҩаԥысуаз, урҭ рпрактикатә ҟазшьа ажурналистика азанааҭ ахь абзиабара шидыркыз. Зажәа ҿацоу ажурналист Оҭар Лакрба Аԥсуа радиоҟны дикторс аусура далагеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы аҵара шиҵоз, уи акәхеит. Уи нахыс 36 шықәса арадио, нас ателехәаԥшраҿы аус иуит. Сара сзын ишкол дуӡӡан ажурналистцәа ахатәрақәа дуқәа напхгара ахьсырҭоз, убарҭ иреиуан Артиом Амқәаб, Шамил Ԥлиа, Владимир Хашба, Елена Гәынба, Рауль Лашәриа реиԥш иҟаз ажурналистцәа ирҿызҵааз алоуп иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ажурналистикаҿы маҷк аџьабаа ҳбазар, маҷк аԥышәа сымазар изыбзоуроу убарҭ ауаа роуп. Ацәыргақәҵа еиқәзыршәаз афотоҭыхҩы Владимир Попов иԥсҭазаара хҭысла ибеиоуп. Уи даҽазнык идырҵабыргуеит иара авторс дызмоу, дызлахәыз ахҭысқәа ирылиааз афотосахьақәа. Я доволен своими коллегами, которые были рядом со мной вот в эти дни. И благодаря этой выставке мы ещё ближе, как бы ещё стали больше общаться. Ведь это хорошо. Иазгәаҭатәуп ажурналистцәа реизыҟазаашьа аԥхарра шаҵоу, убри аԥхарра аныԥшуеит русурагьы. Аиубилиарцәа зегь еицҿакны ирҳәон, иахьа уажәраанӡагьы рыԥсҭазаара зыдҳәалоу ажурналистика амҩа ацәхьаҵра макьаназы ргәы ишҭам. 60 шықәса ирҭалаз Сергеи Чхьынџьериа имааԥсаӡо, ззанааҭ аҿы зусура иацызҵарц згәы иҭоу дреиуоуп. Ажурналист иԥсҭазаара убас иҟоуп. Ари азанааҭ аналух, абжьааԥны ишуҭаху еиԥш, ала дуцо, аҩа дуцо, ԥсхәра уагымкәа, чарак уагымкәа, амшира уагымкәа ус иҟалаӡом ара. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа асааҭ 9 инаркны, уаха асааҭ 8-нӡа, 10-нӡа, уи аҭынчра аамҭазы. Анцәа бзиара ҟаиҵааит, аха џьара хынҭаҩынҭарак аныҟоу, уахынла ианҳаршалогьы ыҟоуп еиҳарак. Уи зегьы абри, шԥашәасҳәари, уԥсадгьыл, ууаажәлар ирхырго зегьы абри уаргьы ухугароуп. Ажурналистцәа гәахәарала иазгәарҭон ари ахҭыс аҿарацәа ахьаднаԥхьалаз, убри аан иаҳа ргәы иахәоз, аамҭак азы рԥышәа зымардоз аҿарацәа ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа журналистика иахәҭакны иахьыҟалазоуп. Аҭоурых аӡыблара иагәылсыз ажурналистцәа еиҭарҳәаша рацәоуп. Уи азы сааҭқәак азхаӡом, жәаҳәарада. Есааира амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ажәабжь азнагашьа аформа аҽаԥсахуазаргьы, ихаданы иҟоу, ажурналист иус гәык-ԥсыкала изнеишьа аанхозароуп. Сынтәа зиубилеи азгәазҭо аԥсуа журналистцәа уи аҟазшьа ашықәс рацәа иагәылганы ишаарго еиԥш. Асида Малиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Ақалақьтә социалтә еиқәыршәара ахыбра ииагахоит ажәытәтәи аҩбатәи абжьаратә школ ахь. Ахархәаразы ирыҭахоит 16 уада инарзынаԥшуа. Иахьазы араҟа шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Аԥенџьырқәа рыхәҭак рыԥсаххьеит, ауадақәа зегь рдашьмақәа аус рыдырулоит, иҟоуп идырмазеихьоугьы. Аҭӡамц ашьыхра иаҿуп, аԥенџьыр ҿыцқәа ҭарҵоит, ашәқәа, ашә ҿыцқәа азаказ ҟаҳҵахьеит, убри зегьы мызкы аҩныҵҟа иҳауеит, електромонтажтә усурақәа зегь мҩаԥаҳгахьеит, аинтернет ааҳгеит, асистема электронной очереди ҳәа захьӡу оборудование Урыстәылантәи иааҳгеит, ара макьана, ну, ҳзышьҭоуп, иара аамҭа анааилак, нас иҳаргылоит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ахархәара змам иажәхьоу адәқьан хәыҷқәа зегьы ықәгахоит. Амчыбжь азы ақалақь ахадара аԥшьгарала ус еиԥш иҟоу адәқьанқәа рыхәҭак ықәган. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп ақалақь ахаҿра аиӷьтәраҿы. Дара, аԥшәмацәа ракәзар, акырынтә адырра рырҭахьан адәқьанқәа ықәыргарц, аха уи анылҵшәадаха, аҳҭнықалақь ахадара ари аус ахахьы иагеит. Амцарцәаҩцәа амца дырцәеит, амца арцәаразы аамҭа рцәымцеит. Ажәа рццакқәа ажурналистцәа ҳзы ихымԥадатәиу мыругоуп, аха иҳалоу даҽа ҟазшьак аӡәгьы иҳамеимхыц. Есымша иҳазцәырҵуа азҵаарақәа. Ҳажәа рццак ҳазыхынҳәуазар, иара ишаҳәоҵәҟьа иҟоума аԥсҭазаараҿ? Ишԥашьақәгылоу русушьа, аццакра абанӡарылоу? Абри зегь ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Амцарцәаҩцәа рнапы злаку аус имариам усуп. Хымԥада русуратә процесс аҩнуҵҟа иҟалоит инарызцәырҵуа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, аха зхы иақәгәыӷны амцарцәара зҽазызкыз иусура ҭакԥхықәрала дазнеилароуп, избанзар лассы-лассы инапаҟны иҟалоит ауаҩы иԥсҭазаара. Первый, второй ход на выезд. Пожарная, 30. Амашәыр аҟаларатәы зҳәо асаркьал абжьы ангалак, абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура аусзуҩцәа 40 секунд рыла рҽеидкыланы иҷыдоу машьынала идәықәлоит амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь. Мы когда приезжаем на место вызова, значит, командир отделения даёт нам приказ. Он говорит, протягивать магистральную линию, спасение людей в первую очередь. И уже делаем по ситуации, начинаем работать, начинаем тушить огонь в таком месте, чтобы он не пересёк на другое уже, где целое покамест. Стараемся всё не делать не спеша, аккуратно. И ощущение уже по работе, потому что мы уже как бы это привыкли к этому делу. Страха нет уже? Ну, такого сильного уже нет. Там, если говорят, там газовый баллон, мы стараемся как бы его быстрее вытащить, а больше там такого страха нет, потому что мы контролируем сами свою же безопасность. Абылра аҽацәыхьчаразы аусбарҭа сынтәа 100 шықәса ахыҵит. Ари аамҭа иалагӡаны амаҵзура мҩаԥнагахьоу аусура иабзоураны еиқәырхоуп имаҷымкәа аԥсҭазаарақәа, иаԥыхоуп хыԥхьаӡара рацәала арыцҳарақәеи амашәырқәеи. Ҳаамҭазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр иахь иаҵанакуа аусбарҭа уахгьы-ҽынгьы иазыхиоуп руалԥшьа анагӡара. Всего в карауле на сегодняшний день у меня 17 человек. Туда входят две пожарные отделения и спасательное отделение. Спасательное отделение выполняет, у них основная задача — это спасение людей при ДТП, при стихийном бедствии. Алхас Ҭачиа 11 шықәса ҵуеит аиқәырхаҩыс аус иуеижьҭеи. Имариам азанааҭ иацу ауадаҩрақәа лассы срышьцылеит ҳәа азгәеиҭоит иара. Аиқәырхаҩ иажәақәа рыла, ауаҩы иԥсҭазаара унапаҿы ианыҟоу угәы иҭаԥар ҟалаӡом. Ҳзыцәшәо ҳәа акгьы ҳамаӡам, аха хәыҷык иманшәалаӡам, нас ауаҩы акы ихьны даныҟоу, данеиқәҳархо, ирыцҳашьарагьы гәымшәарыла ҳусура ҳарԥшуеит, ҳус мҩаԥаҳгоит ишақәнаго, акагьы ҳацәымшәаӡакәа. Агәымшәара, ахамеигӡара, аццакра, аилҟьара, ианахәҭоу аҭагылазаашьа аҽақәыршәара. Ари аԥышәа иацааиуа ҟазшьақәоуп шәҳәар ҟалоит шәара, аха акыр шықәса раҟа аус зухьоу ражәақәа рыла уи ауаҩы илоуп ма илам. Збахьеит, абри саашәо сара, ԥыҭк збахьоу, саарыцәшәо, ҳаҷкәынцәа срыцәшәо ситуациақәа, аха акгьы иацәшәаӡом, рус ҟарҵоит, иахьынӡалшо, иахьынӡа. Ауаҩы ҳусура убас иҟоуп, аԥхьа иргыланы ауаҩы иԥсҭазаара, игәабзиара абри иҳалшо ашароуп есымша ауаҩы ихьча. Гурам Ԥсардиа абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура 40 шықәса инарзынаԥшуа аус иухьеит. Иахьа уажәраанӡа амцарцәаҩыс дыҟамзаргьы, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрраҿы иусура иациҵоит. Ҳаамҭазы абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭақәа раион цыԥхьаӡа русура шеиҿкааугьы иҟаҵатәу рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Техникалагьы ҳаиқәшәоуп, аха ари аус аныҟалалак, ҳара ҳмашьына ақалақь аҩныҵҟа 10 минуҭк ала инеируан, ақыҭаҿы 20 минуҭк ала инеируан. Уажә Гагра уҳәозар, Гагра почаст ахь ҳамои, Ԥсоу аҳәаанӡа анеира аамҭа иахьымӡароу, уа иахьа иаҭахуп иҵегь инацҵаны атехника ауаа ҟазароуп. Иҟоу аспециалистцәеи атехникатә уҳәозар, иазгәаҭатәуп лассы-лассы ари аусбарҭа аҵара аҽазыҟаҵаратә усмҩаԥгатәқәа шеиҿнакаауа. Уи амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи рзы ԥышәа бзиоуп, аха еиҳагьы ихадоуп уи аԥышәа рхы иахьадырхәаша аҭагылазаашьа маҷхар. Милана Хәыҭаба, Эльдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Сынтәа шәышықәса зхыҵыз амаҵзура инаҷыданы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рацәоуп. Урҭ русушьа далацәажәеит ҳаиҿцәажәараҿы Лев Кәыҵниа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иара аҭагылазаашьа бзиазароуп ианаамҭоу, ишахәҭоу ацхыраара ҟанаҵарц азы. Иаҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп, иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи шәара шәминистрра аҭагылазаашьа, иарбан уадаҩрақәа еиҳараӡак ишәызцәырҵуа, изыдҳәалоузеи дара, насгьы ари ашықәсқәа ирылагӡаны еиҳа шәгәы ззыбылуа лҵшәақәак, шәгәы зызду лҵшәақәак шәырзааҭгыларц сҭахуп. Аҭагылазаашьа цәгьаӡам, иаҭаху атехника аганахьала, иара амаругақәа, аус аауртә иҳамоуп иахьа. Насгьы дара амцарцәаҩцәагьы аиқәырхацәа ицәгьамкәа иазыҟаҵоуп, есааира ҳаҿуп рдырра ацҵара, иара русура рзанааҭ иақәыршәаны аҵарақәа рахь иҳашьҭуеит, рԥышәа иацырҵоит, лассы-лассы имҩаԥаҳгоит аԥышәарақәа, аицлабрақәа, иазгәаҳҭоит еиҳараӡак ауаа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы имҩаԥаагоит аԥышәарақәа, избан акәзар, амашәыр аныҟало уи иҟамлароуп, аха еснагь агәаҽызаара аҭахуп. Ҳара имҩаԥааго аԥышәарақәа уи иаҳнарбоит иҳагу, ҳхы ҳашымҩаԥаагаша, иҳариашаша, иаҳа иахьаҭаху даҽакала азнеишьа. Уи зегьы-зегьы иаҳнарбоит аԥышәарақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абри аҭагылазаашьа, зыӡбахә шәымоу аҭагылазаашьа иадҳәалоу ауадаҩрақәа маҷымкәа ицәырҵуа иалагеит. Убри аганахьала аусурас имҩаԥыжәгои шәара хаҭала агәаҭарақәа роума, мамзаргьы даҽа усмҩаԥгатәқәак ыҟазар, убырҭ шәырзааҭгылар сҭахын. Ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны иаҳа-иаҳа аизҳара иаҿуп, бизнес ҳәа зҿу иҿиоит, лассы-лассы еихагылоу аԥсшьарҭа ҩнқәа, иара ус ақьафурҭақәа, еиуеиԥшым аргыларақәа мҩаԥысуеит, аҽарҭбаауеит. Уи зегьы-зегьы иаҭахуп ахылаԥшра, убра иаҭахуп ҳара изыргыло, иара абизнес напы алаку, аиҳабыра рганахьоума, ҳа ҳаума, ҳаицәажәаны, ҳҳәеи еиқәшәаны аус еицура. Ҳхала уа акы иҳалшо маҷуп. Сгәы иаанагоит, ҳажәа еибыҭаны аус еицааур, мҩа иашак ҳақәлоит. Иахьа изеицәааӡои аҭагылазаашьа, уиаҟара ишаҳҭаху еиԥш иҟам. Иара убыс ауаа рацәаны, иара еизамҭақәа, иара ԥсшьарҭа ҩнқәа роума, асасааирҭақәа роума, акрыфарҭақәа, ну, ақьафурҭақәа изышьҭоума, зехьынџьара иҟоуп, агхақәа ахьамоу рацәоуп, ажәакала, амца шәарҭа аганахьала. Убри азыҳәангьы иахьа агәаҭарақәа ҳарҿуп. Уажәы убыс ҳгәы иҭоуп, иаарласны Аԥсны ахы ахьынӡанаӡааӡо, иара ус џьара акагьы аанмыжькәа зегьы, раион цыԥхьаӡа адҵа рыдуп, зегьы-зегьы ақьаад ианҵаны ҳаԥхьа ишьҭоуп, ишьҭалартә иҟаҳҵоит. Нас иагу, иабзоу, иарбан хықәкыра аганахьала иагу, убырҭ зегьы ариашара азыҳәаны уи даара аџьабаа рацәаны иаҭахуп, аха абас иаартны, иҳагу зегьы анеибаҳамҳәа, аҭагылазаашьа хәыҷык ихьанҭар алшоит. Ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, угәы иахәаша алҵшәақәа шыҟоу умҳәар ҟалаӡом ҳәа азгәеиҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр. Еиҳарак игәы шьҭызхуа техникала реиқәшәара ауп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атехника аганахьала ҳаиқәшәоуп, амашьына ҿыцқәа ҳамоуп, аӡы мҩаԥызго, уи еиҳараӡак аӡы, амца акраныҟалалак, еиҳараӡак нас раԥхьа иҳамаз амашьынақәа имаҷын, иазхомызт, аӡы иркуаз, имҩаԥыргоз аӡгьы маҷӡан. Уажәы иҳамоуп амашьына дуқәа, иҿыцқәоуп, насгьы ҳаргьы ҳнапы адаҳкылоит, дара амцарцәаҩцәа рхаҭа, дара рала, дара рхаҭа иагу иабзоу ҟарҵоит. Ну, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, Аԥсны ахьынӡанаӡа атехника аганахьала, амашьынақәа рганахьала ҳаиқәшәоуп. Ауаҩытәыҩсатә ресурс, аспециалистцәа, урҭ рдыррақәа реизырҳара аганахьала иарбан усмҩаԥгатәу? Уи аганахьалагьы раԥхьаӡа ҳара абри анеиҿаҳкаа ҳусура, раԥхьаӡа иара убри ала ҳалагеит. 25-ҩык, 26-ҩык рҟынӡа иара дара рзанааҭ ала аҵара иалган иааны аусура иаҿуп, уи даара ацхыраара ду ҳанаҭоит. 25-ҩык инареиҳаны иахьа аҵарахьы иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа есышықәса рышьҭра ҳаҿуп, убри аҿар иаҵагылоу ҳаԥхьаҟа уаҩҵас, иахьа уаҩҵас инарыгӡартә рус рдыруа, убри рзы аԥышәара рыманы аусурахь иааилароуп. Избан акәзар, аамҭа џьарак игылаӡам, иаҳа-иаҳа, иара амцарцәа роума, иахьа иҟоу аҭагылазаашьақәа рҿы ауаҩы ҵарыла, хшыҩла, гәамчла деиқәшәаны дыҟазароуп, уи иада акагьы узыҟаҵаӡом. Уи аганахьала аус аауеит, сгәы иаанагоит, шықәсқәак рыла зынӡа иаҳа иҵегь еиӷьны, даҽакала, даҽакала ҳазныҟәо ҳалагап. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнаго аусқәа рымҽхак акырӡа иҭбаауп. Ажәлар ирбарҭоу аусқәа рыдагьы рацәоуп рнапынҵақәа, русушьа аиҿкаашьеи рылҵшәақәеи анаҩстәи анҵамҭаҿы. МЧС, оперативный дежурный майор Гасланди слушает. Абас иалагоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрраҿы иҟоу аимадаратә ҭыԥ хада аусзуҩцәа рымш. Уахи-ҽни еилых ҟамҵакәа амашәыр ахьыҟало аҭыԥ ахь ацхырааҩцәа амҩа иқәырҵоит. Мышк аҩныҵҟа аҭел иасуеит имаҷымкәа ауааԥсыра. Асмена сыдкылара салагоит асааҭ 10 рыбжазы, уи шԥа, асааҭ 10 рыбжазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апожарный частьқәа рызегьы-зегьы аарышьҭуеит асводка. Асводка ҳадаҳкылоит, асводка анаҩс асмена азҭо ҳара издаҳкыло ҳхалоит ҳаиҳаб иахь, оперативная книга ҳаман ҳнеиуеит, дахәаԥшуеит, иану, иагу гәеиҭоит, нас ҳара иаҳзеиҭеиҳәоит иахәҭоу шахәҭоу, иахьа асмена иҳадаҳкылаз иагу, иабзоу зегьы-зегь ҳаиҳәоит, ҳалбаауеит, ҳалагоит аусура. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы иҟоуп аҟәшақәа маҷымкәа, дара зегь хаз ҷыдала ирыду рнапынҵақәа нарыгӡоит, аха еиҳарак аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы иҟало амцакрақәа роуп. Уи аус знапы иану, ирыду аҭакԥхықәреи иацу ашәарҭареи ибзианы еилыркаауеит. Иазгәаҭатәуп аусзуҩцәа реизыҟазаашьақәа шыбзиоу, ишеицхыраауа. Имариам рус аҿы ауадаҩрақәа шырԥылогьы ачҳара шаадырԥшуа. Араҟа аус зуа аҿар рхыԥхьаӡара маҷым, анапхгарагьы азҿлымҳауп урҭ аусура радыԥхьалара. Ҳара еиҳаракны ҳара ҳнапы злаку ҿыц иааиуа рқьаадқәа еизаҳгоит, еиқәҳаршәоит, нас уа ирацәаны иҟоуп изхысраны иаақәоу амедицина аганахьала атребованиақәагьы ҳашьҭуеит, МВД, СГБ, уи зегьы нас даара ҳазҿлымҳауп, ишабалак иҳагаӡом. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы аус зуа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҟәша инанагӡо аусура амҽхак ҭбаауп. Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Урыстәыла абазақәа рҿы Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа рԥышәа еиздырҳауеит. Иара убасгьы Урыстәылатәи рколлегацәа рҟынтәи еснагь ацхыраара роуеит. Урыстәылатәи Афедерациоума, даҽа тәым ҳәынҭқаррақәа роума, аимадара ҳабжьаҳҵоит, насгьы ианымҩаԥысуа аус мҩаԥгатәқәа ара Аԥсноума, даҽаџьароума, ҳхы алаҳархәуеит, даргьы убас арахь аԥхьара раҳҭоит есышықәса ианҳамоу аҩыза аус мҩаԥгатәқәа. Есышықәса аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Урыстәыла иреиҳау академиақәа рахь ирышьҭуеит ари азанааҭ алзхуа аҿар. Убри аан рҵара хыркәшан ианыхынҳәуа, араҟа усурҭатә ҭыԥла еиқәдыршәоит. Ҳара иҳашьҭуеит Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь абитуриентцәа. Ара иҳадаҳкылоит аԥышәарақәа, нас уахь иҳашьҭуеит, аха уахьгьы ирыдыркылоит аԥышәарақәа, уи дара академиа рыԥҟарақәа роуп. Убри хәышықәса аҵара ахьырҵон, дара рдеканцәа роума, аиҳабы роума, аимадара ҳабжьоуп. Аҭел аума, насгьы ҳара ҳанцо ыҟоуп, ҳаиҳабы ҳминистр данцо ыҟоуп, дара арахь ианаауа ыҟоуп. Есымшааира дара ирыԥсҭазаашьоу ара ҳара есымша иаҳдыруеит, рҭаацәа роума, зегьы аимадара ҳабжьоуп, зегьы ҳацклаԥшуеит рҵара. Амашәыр иақәшәаз ауааԥсыра ари аусбарҭахь ауп иаразнак ацхыраара иахьаҳәо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа уи еснагь иазыхиоуп. Урҭ еилыркаауеит ауаҩытәыҩса ишәарҭадара рнапы ишану. Убри аан иазгәаҭатәуп, дара рыԥсҭазаара ашәарҭара иазымхәыцкәа арыцҳара иақәшәаз дшеиқәдырхо. Акызаҵәык ихадоу ауааԥсыреи дареи реилибакаара ауп. Асмаҭ Гәниа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Аԥхынра ааигәахоит. Ари ашықәс аамҭа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрразы есымша агәҽанызаара ацуп. Уи зыхҟьо дазааҭгылеит аминистр ихаҭагьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳнапы злаку аус аҿы ауадаҩрақәа ацуп. Уи аԥсшьацәа ирыхҟьома, уи амцакрақәа ирыхҟьома, уи аӡаҿоума, ашьхарахь, арҭ зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра ԥшӡоуп, аԥсшьаҩцәа даара иргәаԥхоит ҳашьхарақәа, аҳаԥқәа, аныҟәарҭақәа, аԥшӡарақәа ихнахуеит, дара рымҩахәасҭақәа иахьцо, иахьаауа мҳәаӡакәа, арзаҳал рмыҩӡакәа ианцалак иаҳзыцәгьахоит урҭ рыԥшаара, аха макьана ҳазааиуеит, убри аганахьалагьы аусутә мҩаԥаагоит, еиҳараӡак арҭ абылрақәагь зыхҟьо хырҩа анарҭалак, амаҷ азыҳәаны аԥхасҭа ӷәӷәаны ианыҟало ыҟоуп. Уи аԥхасҭагьы ус хьанҭоуп, аха уааԥсыралагьы абри ашықәс иаҵанакны ԥшьҩык аҟынӡа амца иалаблит. Уи зықәрахь инеихьоу абыргцәа, ма рыԥхагақәа, аҳәынҭқар иара стандартла иҟаҵам, напыла еизыргақәаз ахьыҟоу ыҟоуп, иара афымцацәаҳәақәа иахьиашам ыҟоуп, иахьԥсахтәу ыҟоуп. Урҭқәа зегьы-зегьы аус дутәылатәу даара ирацәоуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҿыцуп, ари арҭ агхақәа зегьы-зегьы мышкала иузыӡбо усӡам, аха шаҿа-шаҿала есыҽны аус адуларызар, насгьы аус адулара акахьы, абзиахь икылсуеит. Аԥышәарақәа имҩаԥааго иаҳнарбоит, иҳамоу, иҳагу агхақәа иҳариашоит. Уажәы абри аԥсихолог ҳәа изышьҭоу убри азы агәыԥ еиҿкаара ҳаҿуп, иҿыцны, ажәлар, аҿарацәа, аибашьра зхызгаз, аибашьра ашьҭахь ииз аҭагылазаашьа иахҟьаны, убырҭ ргәаҟазара, ацхыраара арганахь абри аҭел, телефон доверия ҳәа изышьҭоу, убри азы аартны иахьынӡаҳалшо ргәаҭара, рыцхыраара, убри азы ҳгәы иҭоуп. Ҳара ҳусура иаҵанакуеит уҩыза аҟазацәа ҳамазароуп. Анцәа иҟынтә уҩызцәа ыҟоуп Аԥсны, Урыстәыла иалгаз, аԥышәа змоу, уажә ааигәа еиқәшәара ҳаманы иҟоуп апроект ҳәа изышьҭоу, ҳаԥхьа апланқәа шьҭоуп, ус иацаауртәы ахәыҷқәа, аҭаацәара, ацхыраара зҭаху, убри аганахьала ҳаицхырааны аус адулар, убри аус даара ус бзиоуп, егьус мариаӡам, ус хьанҭоуп, аха убри аганахьала аус иацаауп ҳәа убыс ҳаԥхьаҟа ҳзышьҭоуп. Аусура ииашаны еиҿкаазар, апланқәагьы аҭыԥ рымазароуп, урҭ ирылҵшәахароуп агәҭакқәа рынагӡара. Имариам аус знапы алаку зегьы шәыгмыз аманшәалара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа хара иаҳхәыгазааит зегьы. Шәус рацәамзааит, ишәзаԥызҵогьы еиҳа-еиҳа ҳаиҵахааит. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.